Zau doctor, zau champion, zau ambassador. No. Ine sinimafuna akola ko. Bena baka ntawgira bi. Ine akundi basana yini. Bena ko. Ine sikuzifuna ngole mose. Kile chino kufuna, kufuna kuti kwathu. Kwathu. That's all. Okay. Ngagana yuko. Yeah. Association. Quanto ya idadi sinalanu la karibu kumveka hali zokuza na di masewero sai kwa jansi kwa shi nerusu kwa ibara kwenye chibijano kwa masewero chukua jansi kwa shi Jordan kugira kuti malizatsi bagale kuoneka chimene timafuna ndicho kuti anyamata athu akuchigwa kuno azikamenyako matimu a Super League de aba kutakuona monga nyamata wina mati Craig Ndowe akumenya atu Super League ena ndi ena apita ikalisti ndithu club ya Sodwina aso na national team koma chimene ndikufuna kwambiri ndicho kuti matimu akamamenya kuno anyamata athu aonedwe matimu aku England ngati Liverpool, Manchester United, Everton ndachula matimu atatu amene wachifukwa kuti ubwenzi ndilinawo kale pakati patina abweresa ma coach ama reserve ama timu amene anabwera kuno anabwera pasaji paboma ngoti vuto ndikuti luso sinaoneke ndimawo chimene ndimayembekeza nchoti mwina mwake mwana mmodzi atoledwa ndipo mwana mmodzi atatu atoledwa ndikuti kusaje use kuno kumphawi wathu wathu kuona kuti mukhazikisa kwa singathandize bwanji ine ndikukhulupirira kuti ngati chikho chimene chapangidwa apachi ndekuti achinyamata athandizika kumbali ina monga ngati zosayenera zimene ananena kumapanga m'mamidzimu komanso zithaso kuwathandiziraso kuti akhale ndi mphamvu moyo wa health komanso zitha kuwathandiziraso kuti mwina mwake umoyo wawo wazachuma utakutha mavuto azachuma chifukwa kaonedwa ndi matimu akuluakulu ndekuti zinthu zasintha amenewo ngati mukatilowa kuti kundale pamodzi tiyeni nazo takuona ni ndithu posachedwa apa mukhala kukhudzidwa kwambiri ndi zochitika za chipani cha DPP mwina kungofuna kudziwa chikoka chimene chili nacho chipani cha DPP kunoko kuchiko cha mtsinje wa Shire chotani chikoka ndicho kuti wina aliyense akudziwa kuti kunoko nawo ukafika kuno dzina imene wina aliyense amatchula ndi Profesa Asa Peter Mutharika ndiye tabwera muno musanje lalanje wina aliyense tikudziwa ine ndabwera muno ndi mwana weni wa mudzi muno Nthanda Nkhumbanyiwa ameneyi ndi amene ine ndaona kuti ndingwire mkono tiyende naye ayende limodzi ndi Profesa Peter Mutharika pa 16 September akawolokere limodzi komanso kansala wake Jafari ndiye pamene tikunena kuti kunoko kwagwedezeka yes DPP ndizoonadi ili pa number 1 ndipo DPP ikudusa ndi Profesa Peter Mutharika mulibe nkhawa kuti mwina association yanu ndi makandidate ena ikoza kubweresa kugawanikana chipani sizingatheke pa malo pena paliponse pamakhala mpikisano owina amakhala mmodzi ino ndi democracy ndi chifukwa chake ndafunira zabwino zonse ana mudzi muno anthu ngati extra magombo ndafunira zabwino ndi shadwa wakuno pali also stolo ndamfunira zabwino mchimwene wanga amene ndinayenera kuyenda naye bila ndikumfuniranso zabwino ngati atabwere koma ineyo amene uja ndili ready kugwira naye ntchito limodzi mene ndimanena kuti ndimayembekeza kuti akhala atabwera uyu Nthanda asanabwere koma sizingatheke pano ni nthawi ya maprimary nkhondo zimene zimakhalapo akatha maprimary tonse timabwera limodzi ngati ana a nyumba imodzi mutoza kuti mugwira ntchito bwinobwino ndi maiganda kuti akhala kuti sizinayendeko kuma primary elections ine maiganda sindingagwire nawo ntchito pangani likodi ndipo mukawauze amene aja ali ndi kwawo azipita kwawo ife tifuna mwana wa mudzi muno amene ali Nthanda Nkhumbanyiwa mandura anthu zakuti akhala kuti kuma primary election yo atsogola kuma primary sangawini ine ndabwera mu ujeni muno ndabwera muno pangani likodi zimene ndikunenazi ndabwera muno ndamugwira Nthanda ndipo Nthanda akukoloka pa primary sakulephera ya mkumano wa ku region kunena kuti pasachitike msonkhano ndale madera amene muli makhansala DPP ineyo sindine wa kuchipani mwafusi wa kuchipani ine sindine wa kuchipani ndipo dindo oleso wa kuchipani mwafusi umene wa kuchipani ndamanga kuyankheni koma chimene ngakuzeni ineyo ndicho kuti kuno kusanje lalanje
Nthanda Nkhumbanyiwa akupita, Gladys Ganda ndi Viola out. Zimenezo ndende kuuzireni ndibwerezeso. Nthanda Nkhumbanyiwa in, Gladys Viola, Gladys Gladys Ganda ndi Viola out. And izi ndikuonesesa kuti sizikulephereka. Ndifuna ndibwereze motsindika kuti mupange rekodi nonse malipota. Zimene ndalankhula apa muntumizire Ganda, muntumizire Viola. Mwauze kuti nthawi yawo yanyapena yatha, ino ni nthawi ya ana muno amusanjira lanje. Nthawi yawo yakwana. Koma mwakuti zotani tinamva kamphekesera kunena kuti ku region Nthanda sakudziwika yet. Ngakhale akuthamanga background. Ndakuza kuti ine sinde wa Muchipani. Mwafuse wa Muchipani. Akuti Johniyo ndiyamanga kuyankheni. Ine ndabwera kuno monga ine ndabwera kunoko monga mwana wa muno ndiponso amene simukudziwa ndilitu ndi nyumba kuno. Magazi anga ali apo pa round about pachi. Pali nyumba zathu amene pachi. Kaya mukudziwa zimenezo ndabwera kuno ngati kwathu. Ndenzanga wa kwathu kuno ndi Nthanda Nkhumbanyiwa. Ndezikakhala za ku region zimenezo ndi za ku region. Ine ndabwera kuno monga mwana wa kuno ndikudzagulisa malonda a mwana wakuti akuno. Kunonse ku Lawrence Stolo ndanena kale ndinakumana naye ndikumfunira zabwino zonse. Chifukwa iye uja ndi mwanaso wakuti wa mmudzi muno. Koma mukati sizikudziwika zimenezo zili ndi iye. Koma Lawrence Stolo ngatangabwere mulandireni ndi mwana wa mmudzi muno. Koma chimene ndikudziwa ine chokuti iye uja Lawrence Stolo tinamuyesapo zintchito zake tikuzidziwa. Koma uyu amene ndabwera naye panoyo ndi ntchito zake zoti simukudziwa timuyeseko wanyiwani. Koma pamene iye Stolo akubwera abwere timfunire zabwino zonse. Iyi ndi game ya mpikisano. Koma chitseko nchotsegula. Stolo akhala kuletsedwa kuti iye isungapite kujene kumene kuja iye kuli sitting MP chani asala ndi 1 week ya ku parliament. Stolo kumene uliko ndikuuze bwera zasewere pa ground ukachita mwayi uwoloka. Koma ine chimene ndachigwira ine ndi chinthandachi. Ndipo ichi chimene ndikuonera ineyo aukawoloka. Chipangolina? Imene ndi pangolina. Zifune zitani aukawoloka mene. Okay. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building